New Delhi Yashobhoomi along kepadopon third edition SOARS 10th India Therepo niphai 26 pen 28 an nithom apharman Exhibition and Reverse Buyer Seller Meet along Sabina Teronpi chetongdunsi Karbi angpindeng sumpot kepaklangdun. Third edition SOARS 10 India, Promoting Indian Brands Globally pu athepi enponsi Indian adet adang along khei kedo-an apindeng sumpot pen kechenglok jutang jubat along kacheraplok an ason somindar adang along kepachiniji lapen kapachethangji aphan pu sai kedeng along Karbi Anglong lapen Assam apharman Sabina Teronpi ta chetongdunsi Karbi akhei apindeng sumpot pen kechenglok jutang jubat pen kacheraplok ason an pirthe adang arat atum aphan peklangdun longlo. Bangso along kadokave country phokep pen tame chetongdunlo. Pinpur me kedamtang arni pen tame Sabina Teronpi pen along along lapuson Karbi akhei apharman Karbi akhei ke khei kangthim pindeng sumpot ingcholim pu pirthe adang arat aphan kepachini asai keklem chepaduk ponbomlo. Lapuson thakthaksi kachepaduk pen alangliphan India Government pen Tribal Women Artisans National Award tame kachepalongdun abangpi. Lasonthotsi non aphong third edition SOARS 10 India Exhibition and Reverse Buyer Seller Meet along tame chetongdunsi hadak kachetongdun arat atum aphan Karbi akhei apindeng sumpot kapachethang asai klemponbomlo. News report, Karbi Anglong Live.